Mi kolok tu, mun orang semenanjung orang muda, jarang orang tahu. Unless you are from Sarawak itself lah. So, mau introduce mi kolok tu sama orang Melaya ke apa ke, mesti diberi rasa makan je dulu. One thing that I learn as a chef is a good food will never lie. Kau mula aja apa makanan, janjinya sedap, mesti je orang makan, mesti je orang beratur beli ke apa ke, mesti je ada orang makan. Nama kami Fauzan, Muhammad Fauzan bin Martin. Lahir di Hospital Limbang, asal di Limbang, kampung di Bintulu dengan Mukah sebab mak kami orang Melano Bintulu, Melano Bai, pok kami Melano Mukah di Judan saya. Sekarang bekerja sebagai culinary instructor, mengajar orang masak. Background industri di hotel lah, hotel, fine dining, restoran. Mi kolok, kalau asal cerita daripada family kami, background niaga. Dulu niaga di Limbang, pekannya niaga mi kolok, mi sapi, mi kolok daging, nasi ayam. Kedainya nama dulu ingat ni kami, Chok Mi Hiong. Kedai namanya. Mi kolok tu asalnya berasal di Cina pun, belah Hokiannya. Namanya Koh Lok, maksudnya digaul kering. Mi kolok tu memang berasal daripada migran Cina, orang datang Cina zaman-zaman dulu ya, zaman-zaman James Brooke, Raja Putih ya. Tapi nya pun version make babi ya, chasiu pork. Tapi apa yang kami siapkan hari tu is berasaskan ya menggunakan ayam dan ada beberapa ingredient of soy sauce. Nya pun base of makanannya sebiji macam orang Cina pun lah, tapi mesti ada minyak bawangnya, kicapnya, supnya, sambalnya special lah untuk family kami pun, sambalnya Kediri lah. Usually mi kolok tu memang makan pagi-pagi, lunch, tapi because of peredaran zaman, malam pun ada orang makan mi kolok. Saya kata mi kolok tu pun di Sarawak ya, memanglahnya makanan yang selalu kita nampak di pagi hari, yang selalu juga kita nampak di mana-mana aja. Walaupun yang specialnya di Sarawak tu, yang pun muafakat kan lain. Cina makan sekali satu table, Dayak, Iban, Melano, Melayu semua sama aja. So dengan adanya dish makanan-makanan yang kedak tu, senang je menyatukan orang-orang kita Sarawak sekali bah. Yang dari dulu kalanya memang ada harmoni. Kami rasa caranya just expose people with the food lah. Keep on always mendedahkan mereka semua tu makanan-makanan yang ada, makanan-makanan warisan yang ada even di Sarawak or di Malaysia. As part of kami pun background as a tenaga pengajar juga, mesti kadang-kadang dalam silibus kami pun ada mengajar Malaysian cuisine. So me as a Sarawakian memang banggalah untuk mengajar atau mengeksposkan Malaysian student ni
dengan all these resipi contohnya mi kolok, laksa Sarawak kah, umai kah, which is umai, even umai sekarang ni pun di mana-mana fine dining restaurant in KL mesti ada nama umai akan keluar. Jadi part of our efforts to keep on menerapkan traditional recipe kepada next generation is just keep on having it dan enjoy makanan-makanan yang ada dan explore. Sebab tak ramai pun tahu sebenarnya di Semenanjung tu pasal mi kolok. Ada area tahu, ada orang sih tahu. Kalau most of the time people yang ada kawan-kawan di Sarawak ke, pernah rasa pergi Sarawak ke, baru pernah merasa if si ada ni ada tahu. Mesti expose je lah. Even though kita ada acara deconstructing, ada version yang lain, tapi one thing that we need to have is the authentic flavors lah, yang perlu ada diterapkan di mana-mana. Tapi most of the thing yang basic for mi kolok is dalam pun mi, minyaknya, kicap dan lauknya dia ada. Chop potongan daun bawang ke, bawang gorengnya pun optional, tapi yang base-nya mesti kekal di situ, which is all this element lah. Walaupun kita merombak-rombakkan dia. Kelebihan mi kolok tu sebab apanya menjadi tradisi sepanjang zaman untuk di Sarawak ni. Orang lama kita ada plantation, semua kerja keras, kerja ladang, kerja bertani. So mi kolok tu is a sumber tenaga di pagi hari untuk orang-orang yang bekerja yang keras lah. Sebabnya ada kanji daripada mi-nya, protein daripada ayam atau dagingnya, dan the rest of ingredient which is kicap lah, kicap yang ada fermentasinya. Sejujurnya keinginan untuk mi kolok ni berada di pentas nasional Malaysia memanglah tinggi lah. Sebab of course first and foremostnya sedap lah, and akan boleh menunjukkan kita punya orang Sarawak Kediri pun budaya lah, daripada kita penuh dengan, kalau kita mau ambil Melano ada 140 lebih, Kadazan Dusunnya pun banyak, Ibannya pun banyak, Danyak pun banyak, Melayu itself, Cina lagi, India pun banyak lagi bah. Jadi Sarawaknya pun culture foodnya pun mesti diberi ketengahkan lagi. It will never be impossible because dengan dunia zaman sekarang senang je kita pun dapat information. Jadi first of all kena bangga yang mi kolok tu memang one of the heritage food of Sarawakian and part of Malaysia as well. And is, like I said just now, one of the easiest, cheapest and tastiest source of energy and food that we can get.